I me à ita che a Stocolma i è tuti musonadi. L'è el momento de portar un po' de festa. A dire el vero, oltre a noialtri, qualcun co voia de far festa l'avon catà. No i me partusi mal, ma noi avon na mision importante. Forza Francesca! Son a Stocolma par far vinzer Francesca Michielin a l'Eurosong. Qua ghe n'è bisogno de tuti, par far sentir el suporto. Ciame tuti i amighi qua a Stocolma e speron che rive qualcuni. Varda che puito, Francesca, tuti qua par ti, par farte vinzer. Nessun grado di separazione. Ma i conti mejo farli separadi a Stocolma, parché la botiglia de vin che costa manco la vien 90 euro. Forza Francesca! Ben, avee paura de catarme da sol e varda che raza de afari. Dai che ndon a bever qualcosa, che qua la boca l'è suta. Vin mejo de no, ma almanco na bira. Forza Francesca! No che le bire i te le regale. For a better day.